بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Деррига халча мехкахой, гӀалгӀай, нохчий, сан вежарий. ХӀинца аз деш долу къамелага ладугӀур дехар ду аша. Со цхьа кӀира хьалха Ирсхайтар Хьажий цӀенах волчу Сайфуддин Хьажа волчу, аса кхайкхина, цуьнан виӀий саг йоӀ аьлла ваха хиннав, со а хиннав, оха мехкара болу, боккха болу Ӏаламнах а хиннаб, кхаа дукха нах а хиннаб. Тхо Ӏа кхаьчча, сан кӀалла нохчийн мехкан мел болу Ӏаламнах, туркхашца, хьамадаш, массо а вирдех болу нах а хиннаб. Цигача нохчийн паччахь Рамзан Хьажа вара. Цигача той дагӀа а дагӀа, тхайн гӀуллакхаш а даьхна, Ӏадика юьйцуш хана, нохчийн паччахьца Рамзан Хьажаца царна зерат даьтта дас. Мара иккха салам бен зерат даьтта дас. Со цигара цӀа веанчу шолгӀачу дийнахьа, оха мехкан къамелаш даьржа а даьржа, оха мехкан провокатораш баржий, цхьацца болу сан тайпах болчу нахий, са хьаладаккха Ӏаш долу ца вуташ. Хеттара цара иза ден дуьхьа, тхайн тайпана къамел деш долчу мотте, группе Ӏахайжа дахьажа, тайпана нахе, Дала ши, шоана аз нохчийн паччахье салам далар, шо вас яьннарий, бохам бен бале, къинтӀера довла, шоана иштта новкъахь долу хайналаре, мотт дӀатулбан шайтӀо тулваьа, аьнна дас Рамзане салам дан хӀума дацара аз аьнна. Иза харц аьнна дас. ХӀана аьлча тхо даха, тхо вӀашагӀкхийтта моттиг гӀалгӀашна, нохчошна бехке моттиг яра Сайфуддин Хьажар кхо. Къаьстта тхуна бехке моттиг яра. Цигача нийсдара, цигача паччахь нийсвалара, со низах цунна саго дӀатӀавига вац. Цуьнгара хьан дехаш а ваха вац. Бусалба саг волун дуьхьа, Дала яхар дара ма вий, мергало хеттар ма вий аьнна, аз салам дан зерат а даьтта. Но аз даь къамел шайтӀо дӀатулваьа, цу провокатораш дӀатулваьа, аз къамел даьтта дас. Сан дехар дан нохчий, гӀалгӀай, боккхачу нахе, мехкан нахе, аз бахьана, аз Ӏаш тасара, цу Сайфуддин Хьажа бохам беанаб, шо къинтӀера далар деха, Дела дуьхьа, вай кхаллаш Дела дуьхьа. ХӀинца къаьстта еза хӀугвар со нохчийн паччахь Рамзан Хьажига. Рамзан Хьажа, шайтӀо дӀатулваьа, аьнна ас. Хьоьга аз салам далар харц дан аьнна. Иза иштта нийсданца, Дела дуьхьа, вай кхаллаш Дела дуьхьа, аз дехар ду хьоьга. Хьайна ханначу васа цу тӀама хьо къинтӀера валар. Хьуна мара иккхара, тахана я бахьана, со бахьана долуш, хьан мехкара, нохчийн мехкара боккха болчу Ӏаламнаха а, муридаша а хьадеш долу къамел а, хьо шаьшта везан дуьхьа, хьо шайн паччахь лорхун дуьхьа, хьан лерам болун дуьхьа, новкъа а хинна шаьшта бохам бен хьадеш дан. Дехар дан сан, гӀалгӀай, нохчий, Дела даший, къинтӀера довла. Яр бахьана долуш, юкъе ца томаш долу къамелаш ма де. Вай Дала бусалба даьнна хьан а хила, дин цхьаъ долуш, мотт цхьаъ болуш, овлияаш цхьаъ болуш нах ду вай.